Agni ke janmet nongkong nongchap wawe ke jing sngongo yaka kasi Jaintia Barak Wali Welfare Organization wada khut sngo bhaga I kam kasen chagni ka 32nd annual convention ke yongki te hejoi porle snyaw e khuple kerpang yakitu kinong ilam yang gani ka organization ki wada chapung kumpuram ki wada manle kita kinong produti lene kita kinong suit nong chor yang gani ka organization ka wada he deklai hado ne kesngi jam kumeni uap yaki jingpum bena lengbau general secretary yang gani ka organization yaki luti ki wa gani ka organization de blega nebenta ki prada prasnam ki yong I ki wa em hapo gani ka state tenakaliang ka yong I ke agency snyau ebut snyau kitbok kirwiang yepi kinong ilam ki wa kata bau nang je chochopi upentelun ya ke jing chakri ka yang pi ya gari wa ka jan pro ka yong I hanata chakibitawan ki state hawadang changa katne hapo gani ka dais Dia ye peram wa wina u founder yang gani organisation da pentibu wa ki kasi Jaintia ki wa chong apo gani ke jela Assam umjo melengi ya kata ka chong khle gani ya kata ka chong kha khle ma wa ki bar jela hala amgi hapadi yang kita ki chabitawan ke state isnya we ro ya ki nang chong chunang wa ki ya ki patba yang gani ka than wa em sekiat ki ya kata ka mensen ke jingi teli kamu duyoi ya ka phang pedeng yang kini ke jingi lang wato unity let it be our identity siap kumeni wa kini ke program da penyu sekiat ga ya kata ka jingi teli yang ki kon yang ki kasi Jaintia hapo kini ke state Assam wada yawan ki kini ke program wada snyawle ya ki jingi ki wa bonjat bonrugam dede bi ki ne benta wa penne pensa ya kata ka hok ka yang ki hala chabitawan ke state tenakaliang ka yang I umyo kulam cipon kenten chua pungkur ini kibak kiruyangi ya ka Barak Wali Kasi Jaintia Welfare Organization Wonang ji chuchuga uchakri kambha nebenta kinong chong chunang leni ki pralo ki prasnam ki yong I ki wa mini siap kumeni wa hapo ki house name ki jingi ki yang kini organization de yogi ya kata ka Kasi